stafell Summers. Ac o pwy sy'n ni fan hyn? Wel, ni. Jim Griffiths. A chi'n nabod pwy sy'n ni fan hyn? Chi'ch doi'n nabod o'ch gilydd, Rob? Sut ydych chi? Da iawn. Mae gen i fi menig i chi, a mae gen i fi prif pethau o yrfa Jim Griffiths. Ni'n dechrau gyda Yswiriant Gwladol, wrth gwrs, fel chi'n gwybod. Ie. Fe o'n gyfrifol am lwfans teulu, Yswiriant Gwladol, ond hefyd National Industrial Injuries Bill. Tri beth oedd yn dod dy gilydd i gwarchod bobl rhag ofn mae rhywbeth yn digwydd yn y bywydau nhw ac oedd nhw ddim yn gallu gweithio ac yn y blaen. So mae'n sylfaenol i'r pethau sy'n dal dan i nawr. Popeth ni'n clywed fan hyn, sut nag yw pobl yn ymwybodol o'i hanes ar hyn gyflawnodd e? Aneurin Bevan yw y reswm dwi'n meddwl. Achos ni'n gyd yn cofio mae pobl wedi anghofio a rai bobl eraill ar y pryd oedd yn neud gwaith môr bwysig. Oedd nhw'n cydweithio dy gilydd ac yn y diwedd i creu ysgrifennydd gwladol i Gymru mewn un cyfarfod fawr. Aneurin Bevan oedd yn ddweud ar y diwedd, I think we should let Jim Griffiths have his way. A'r berthynas agos na'n parhau, Rob, tan farwolaeth Aneurin Bevan, dydy fe? Ydy, achos mae'n amlwg y parch sydd at Jim Griffiths a'r perthynas na. A dyma copi o Hansard oedd Jim yn adrodd i roi teyrnged i Aneurin Bevan. So we used to exchange stories about our country and about our people. There was one story of which he was very fond. It is said that one day a stranger came to the valley and climbed the hillside. In the garden outside the cottage, he saw a collier and then said, "My good man, what can you possibly grow in soil like this?" The collier looked up and replied, "Men. That is what the valley produce." Be sy'n fan hyn yw nodiadau Jim Griffiths am yr araith yn ei law ei hunain, amlwg yn siarad o'r rest, ac falle licwch chi gweld hynny. Our beloved valleys may still produce men like Nye Bevan. Wel, allwn ni ddweud heddi yr un peth am Jim Griffiths, yn allwn ni? Yn sicr. Ie. Wel, mae'n fel bod yn yr ystafell da fe, eniwe. Chi'n weld e'n paratoi, trial i feddwl am y pethau pwysigrwydd i ddweud. Mae'n mor bwysig, eniwe, i cael rhywle be mae pobl gallu ffindio popeth a trial i wneud synwyr mas o beth oedd yn digwydd ar y pryd. Chi wedi mwynhau hwnna? O, dwi yn. Wrth gwrs. Diolch yn mawr.